Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Wa la haula wa la quwwata illa billah. Amma ba'du, sadhâjâ pengurus Kompas Al-Kanas sè bhâdhân kaulâ hormati, Sahibul Hajah Akhil Karim Abdullah sakeluarga sè bhâdhân kaulâ hormati, para anggota, para tarètan, para ca-kanca, mustami'in, mustami'at rahimakumullah. Alhamdulillah, dhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala ghi' èparèngè kakowadhân, ghi' èparèngè kasempadhân bisa hadir alèngghi tempat ka'dinto è dhâlem rangka ijtima' syahriyah, ijtima' Kompas Al-Kanas, sè ka'dimma pangarebbhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ atamba segghut, atamba bânnya' dhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ akompol ijtima'. Moghâ jhughân atamba'a bânnya' ngaollè èlmo sè manfaat, ngaollè peningkatan-peningkatan fid din wad dunya wal akhirah. Amin, Allahumma amin. Para tarètan sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, akadhiyâ sè ampon èatorraghi è dhâlem ijtima' sè tapongkor, bahwasannya è sa'at dhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ bâdâ è Padang Mahsyar. Betapa è ka'dissa' terjadi kesesakan, kepanasan, penderitaan, ketakutan, kekhawatiran, dan sebagainya. Sè ka'dimma dhân kaulâ sareng panjhennengngan bâdâ è Padang Mahsyar ka'dinto bânnè okoran arè. Dhâddhi bânnè coma saarè otabâ du arè bâdâ neng è Padang Mahsyar. Tapè dhân kaulâ sareng panjhennengngan è Padang Mahsyar justru sampè' aèbuwân taon. Dhâddhi bânnè coma saarè du arè, sabulân du bulân, otabâ sataon du taon, tapè Padang Mahsyar manossa ka'dinto aèbuwân taon, aèbuwân taon. Bayangkan betapa menderitanya. Dhân kaulâ sareng panjhennengngan bâdâ è Padang Mahsyar selama aèbuwân taon, mon ta' ollè pètolongnga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sessa', panas, jhughânan. Ma'asyiral hadirin rahimakumullah. Dhâddhi dhân kaulâ sareng panjhennengngan bâdâ è Padang Mahsyar ka'dinto, bânnè namong arèyan bulânan otabâ sataon du taon, tapè aèbuwân taon. È ka'dissa' dhân kaulâ sareng panjhennengngan, mon ta' ollè pètolongnga Ghustè Allah, kabâdâ'ânna sella', kabâdâ'ânna panas, kabâdâ'ânna sossa, kabâdâ'ânna ruwet. Nah, ya. Sehingga kabbhi manossa è bâkto nèka sè ta' ollè patolongnga Ghustè Allah padâ kosong kabbhi. Arèya èbâdâ remma abâ' rèya bân Ghustè Allah. Sedangkan kabâdâ'ânna manossa neng è Padang Mahsyar nèka sesuai bân amalla è dhunnya. Mon ta' ollè pangaporana Ghustè Allah, bâdâ bâdânna nèka sè bucco' neng è Padang Mahsyar. Bâdânna bucco' kalowarna ali-ghili, sehingga abâjengngè ka orèng sè bâdâ è sekitarra. Èngghi padâ bân masa odi'na è dhunnya. Bâdâ orèng nèka lalakonna, ibaratnya bâdânna dhâri bucco'en, bâdânna dhâri rosakka, jhâ' sakèng èpaddhângaghi, aghili nana, aghili dârâ. Sè bâuna bisa èrassa'aghi kalabân bhâlâ tatangghâ sè bâdâ è sakitarra. Bâdâ jhughân neng è Padang Mahsyar nèka sè èpèkot. Dhâddhi sala bâdâ è Padang Mahsyar èpèkot. Èpèkot kabâdâ'ân manjheng padâ bân orèng èsalib kassa'. Sedangkan tiang salib panèka èghâbây dhâri apoy. Dhâddhi sala sessa', sella', panas, pas ghi' abâ'na èpèkot tiang sè èghâbây panyandhârân nèka apoy. Na'udzubillah min dzalik. Bâdâ jhughân neng è Padang Mahsyar nèka, mon ta' ollè pangaporana Ghustè Allah, jhilâna ngolpa. Nèka tantona orèng sè bânnya' bohong odi'na. Sè bânnya' nèpo odi'na. Bânnya' co-ngoco orèng, azalimi orèng kalabân lèsanna. Lèsanna nèka ngolpa sampè' dâpa' ka dhâdhâna. Na'udzubillah min dzalik. Èngghi bâdâ polè è Padang Mahsyar nèka sè tabu'na bârâ. Bârâ rajâ bânnè coma padâ bân ghentong, tapè padâ bân ghunong. Èngghi bayangkan bâdânna nè'-kènè', tabu'na padâ bân ghunong. Na'udzubillah min dzalik. Nèka è antarana ghâmbhârân-ghâmbhârân penderitaan sè bâdâ neng è Padang Mahsyar. Karna nèka, è bâkto nèka sakabbhiyânna manossa nèka padâ posang, dâ' emma arèya, mènta'a tolong ka sapa? Dâ' remma sadhunnya bi' Ghustè Allah èpamarè kabâdâ'ân è Padang Mahsyar rèya. Akhèrra napa sè terjadi? Bâdâ akhèrra manossa arembhâk, arembhâk, arembhâk sabhârengngan, pas amoncollaghi pendapat, mayu acabis ka Nabbhi Adam. Karna Nabbhi Adam rèya bapa'na manossa. Pola mon acabis ka Nabbhi Adam, engko' bân bâ'na kabbhi manossa rèya bisa ètolongè bân Nabbhi Adam saèngghâ leppas dhâri karoweddhân bâdâ è Padang Mahsyar. Èngghi akhèrra acabis ka Nabbhi Adam. Nabbhi Adam ajunan bapa'na manossa. Tantona ajunan bisa atolong abdhina sadhâjâ potona para manossa sè kasella'an kapanasan, menderita kabâdâ'ânna aèbuwân taon ka'dinto. Napa sè terjadi? Dhâbuna Nabbhi Adam, "Ella. Satèya rèya Allah parappa'na duka. Sè dukana Ghustè Allah ta' pernah bâdâ akantha satèya sabellunna bân samarèna. Satèya rèya palèng dukana Ghustè Allah. Karna rèya engko' ta' bisa bâng-sèbâng satèya." Nèka dhâbuna Nabiyullah Adam alaihissalam. "Mayu bâ'na nyarè laèn bhâi pola bâdâ sè bisa atolong. Coba bâ'na acabis ka Nabbhi Nuh." Nèka ulama bâdâ sè adhâbu, dhâri sè mator ka Nabbhi Adam nèka bingungnga manossa, ruweddhâ manossa. Nèka ghi' sampè' 1000 taon polè. Sè acabisâ ka Nabbhi Nuh. Acabis ka Nabbhi Nuh, "Nabbhi Nuh, ajunan nèka pertama manossa sè èutus neng è bhumè." Karna Nabbhi Adam nèka kan molaè dhâri sowarghâ. Nèka sè asli lahir è bhumè, pas terros èutus èangkat dhâddhi nabbhi bân utusan Nabiyullah Nuh alaihissalam. Napa sè terjadi? Padâ jâwâbbhâ bân Nabbhi Adam. Ampon, mangkèn nèka Pangèran parappa'na duka. Tadâ' dukana Ghustè Allah akantha mangkèn nèka. Lambâ' bân bhâkal dâteng ta' bhâkal parna Allah duka enga' nèka. Dhâddhi ghulâ ta' bisa bâng-sèbâng. Nèka dhâbuna Nabbhi Nuh. Terros bân Nabbhi Nuh èanjurraghi coba acabis dhâbuna Nabbhi Nuh ka Nabbhi Ibrahim. Nabbhi Ibrahim nèka kakasèna Ghustè Allah, jhulughâ Khalilullah, coba pola mè' bisa. Ghi' acabis nèka ella'na ghi' 1000 taon polè, sè acabis bingung, ruwet. Èngghi dhing acabis jâwâbbhâ padâ. Nèka. Bân Nabbhi Ibrahim ghi' pakon ka nabbhi sè laèn. Enjâ' marè coba acabis ka Nabbhi Mosa. Karna Nabbhi Mosa jiyâ Kalimullah, orèng sè pernah èdhâbu-dhâbui langsung bân Ghustè Allah. Napa sè terjadi? Saamponna acabis ka Nabbhi Mosa, jâwâbbhâ padâ. Nèka. Padâ jâwâbbhâ. Bahkan bân Nabbhi Mosa coba acabis ka Nabiullah Isa alaihissalam. Nèka nabbhi terakhir sebelum Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Èngghi saamponna acabis dâ' Nabbhi Isa. Èngghi pon ta' bhidhâ jâwâbbhâ, pagghun nafsi, nafsi, ella mon satèya bâng-sèbâng, dhâbuna Nabbhi Isa. Sapa satèya sè bisa nolongè rèng laèn? Allah duka satèya. Akhèrra napa sè terjadi? Nabbhi Isa nèka nganjurraghi, "Izhabu ila Muhammadin sallallahu alaihi wasallam." Coba dhâbuna Nabbhi Isa, acabis ka sè nyama Muhammad, utusan sè palèng akhir, utusan sè palèng molja, utusan sè palèng utama. Akhèrra napa sè terjadi? Nèka sè èkoca' sèttong peristiwa besar sè semua manusia akan merasakan nikmat dari pertolonganna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena saamponna acabis ka Kanjeng Nabi nèka, jâwâbbhâ ta' padâ. Bân jâwâbbhâ Nabi Adam ta' padâ, bân jâwâbbhâ Nabi Nuh ta' padâ, bân jâwâbbhâ Nabi Ibrahim, Nabi Musa, Nabi Isa. Dâ' remma Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi langsung asojud dâ' ka Ghustè Allah. Asojud nyo'on sopajâ manossa secepatnya èparèngè kaputusan. Ya, jhâ' la maso'a naraka, èngghi pas maso' naraka, jhâ' la maso'a sowarghâ, èngghi pas maso' sowarghâ. Asojud Kanjeng Nabi Muhammad. È bâkto nèka, Nabi Muhammad ghi' pagghun dâri ghâtèna èstona ka ommaddhâ, sè èsebbhut nèka ommaddhâ dhibi' kadâ'. "Ya Rabbi, ummati, ummati." Dhu, Pangèran, ommat abdhina, Ghustè, ommat abdhina, Ghustè. Lè è bâkto nèka bân Ghustè Allah pas èdhâbuin, "Ya Muhammad, irfa' ra'saka, wasal tu'ta, wasyfa' tusyfa'," dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Eh Muhammad, ella la angka' sèrana bâ'en. Mara apa sè èpènta'a bâ'en, bân apa, bân sapa sè ètolongna bâ'en?" Di bâkto nèka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pas ngangka' sèrana. Bân molaè nèka manossa sè bâdâ è Padang Mahsyar pon molaè èproses bân Ghustè Allah. Èngghi sè sala dhâggi' ahèrra ka naraka, mon ta' ollè pangaporana Ghustè Allah, èngghi sè ta' andi' sala, tantona èngghi langsung ka sowarghâ pasangan. Dhâddhi bebas dâri sella'en panassa roweddhâ Padang Mahsyar. Lha nèka sè èsebbhuttaghi syafa'atul uzma, pertolongan agung sè dâtengnga dâri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sè akan dirasakan bukan hanya kalabân ommat Rasulullah, tapè kalabân sakabbhiyânna manossa. Molaè zamanna Nabi Adam sampè' zaman akhir, sakabbhiyânna merasakan. Inilah kemuliaan, inilah keistimewaan, inilah keutamaan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nèka sè èsebbhut bân ulama kalabân istilah maqamam mahmuda. Dhân kaulâ sareng panjhennengngan biyasana, mon bâdâ orèng adzan, samarèna adzan, lha nèka pas bâdâ du'a samarèna adzan. "Allahumma rabba hadhihid da'watit tammah was salatil qa'imah ati sayyidana Muhammadanil wasilata wal fadilah wasyarafah wad darajatal aliyatar rafi'ah wab'atshu maqamam mahmudanil ladzi wa'adta innaka la tukhliful mi'ad." Sè èsebbhut maqamam mahmud nèka sèttong pangkat sè terpuji, bahkan kamoljâ'ânna, kanè'matanna dirasakan bân sakabbhiyânna manossa. Èngghi nèka è sa'at Kanjeng Nabi nolong sakabbhiyânna manossa è sa'at bâdâ neng è Padang Mahsyar. Nèka mon bâdâ orèng akandhâ istilah syafa'atul uzma, nèka syafa'atul uzma. Pertolonganna Kanjeng Nabi sè bisa dirasakan kalabân sakabbhiyânna manossa. Para bapa', para tarètan sè bhâdhân kaulâ hormati, paghi' nèka neng è dhina kiyamat. Saongghuna èngghi bânnè Kanjeng Nabi Muhammad bhâi sè bisa atolong. Sakabbhina nabbhi bisa atolong nèka. Sakabbhina wali-walina Ghustè Allah bisa atolong. Sakabbhina orèng-orèng soleh bisa atolong. Sakabbhina ulama-ulama'an Ghustè Allah bisa atolong. Atolong sèra? Atolong ka orèng sè ètolonga. Jhâ' la santrèna, jhâ' la kancana, jhâ' la kaluwargana. Karna nèka parlo dhân ghulâ sareng panjhennengngan nyemma' ka orèng-orèng bhâghus. Napa polè dhân ghulâ sareng panjhennengngan apa ngrasa abâ' nèka bâ' jhubâ', mon ta' pè'-nalpè' ka sè bhâghus. Èngghi mon è dhunnya, mon paghi', mon ta' nalpè' ka sè bhâghus abâ' bâ' jhubâ', sèra sè nolonga? Para bapa', para tarètan sè bhâdhân kaulâ hormati, karna nèka dhâbuna Imam Ghazali, manossa rèya odi' è dhunnya kan jhâ' ngèna'an orèng, karna bisa terjadi orèng sè èèna jiyâ malah orèng sè èkaleburi Ghustè Allah. Sedangkan orèng sè èkaleburi Ghustè Allah jiyâ paghi' sè bisa nolong orèng laèn. Mon è dhunnya abâ'na la ngèna'aghi, kabâtèr paghi' dhing dhina kiyamat orèng jiyâ ta' anolongè, nèka dhâbuna Imam Ghazali. Karna bânnya', dhâbuna Imam Ghazali, orèng èkaleburi Ghustè Allah, kèng bi' Allah ka'issa' èsamarraghi. Contona pamana, orèng nèka mèskèn, otabâ orèng nèka èna, otabâ orèng nèka pamana èpandang ka'issa' menderita, panyaketan bân samacemma. Sehingga seakan-akan neng panèngal dhân ghulâ sareng panjhennengngan orèng nèka dâ' arghâna. Pèssè ta' andi'. Èngghi sanèka kèya, napa kalakowan otabâ kaahliyan sè bisa èkabhuto tadâ'. Bahkan orèngnga ghi' capo' panyakèt, mengngè bân samacemma. Sehingga abâ' arèmèyaghi ka orèng nèka. Bahkan ngèna'aghi ka orèng nèka. Sedangkan ternyata orèng nèka orèng sè èkaleburi Ghustè Allah. Para bapa', para tarètan, lambâ' nèka bâdâ sèttong hikayah. Bâdâ sèttong orèng sè bân tatangghâna nèka èèna. Karna lalakonna bi' tatangghâ èangghep jhubâ'. Napa lalakonna? Nèka sabbhân malem nyèwa sennok. Sabbhân malem. Bhân malem nyèwa sennok. Ngonè'è ka komplek jhâ' sakènga mangkèn. Bhân malem ngonè'è sèttong. Bhân malem ngonè'è sèttong. Bahkan bânnè coma nyèwa sennok orèng nèka. Sabbhân malem mellè minuman keras. Sè nya'-bânnya'. Èpèkol minuman keras nèka. Sabbhân malem. Dhâddhi can orèng, orèng rèya jelas orèng ahli maksiat, ahli zina, ahli minum minuman keras. Sehingga sèttong bâkto orèng nèka matè mendadak. Parappa'na lèn-jhâlânan, pas matè. Nèka. Karna orèng la onèng jhâ' nèka orèng durhaka ka Ghustè Allah, ahli zina can orèng, bân ahli minum minuman keras, maka bân orèng tèkèn-rèkèn. Matè ghi' rorong nèka èdina. Adâ' orèng sè aladhina adâ' la ètorot padâ bân bhâtang. Bârina orèng kabbhi bâji' ka orèng nèka. Akhèrra, karna orèng nèka ternyata orèng sè èkaleburi bân Ghustè Allah, maka Ghustè Allah aparèng alamat ghaib lèbât mèmpè ka sèttong rajâ. Rajâ nèka parappa'na tèdung amèmpè sakan-akan abâ'na èsoro lèn-jhâlânan. Dhâddhi ngajhâk tentarana kalowar lèn-jhâlânan, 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 akhèrra bâdâ orèng matè è pèngghir jhâlân, sè bi' orèng ta' èkèn-rèkèn. Dhâddhi rajâ nèka atanya, "Arapa rèya ma' ta' èkèn-rèkèn?" Ghânèka rajâ, orèng ghânèka palèng jhubâ'na manossa è kanto. Bân malem nyèwa sennok ghânèka. Bân malem mellè minuman keras èpèkol bânnè coma ètèngtèng. Bân malem nèka. Dhâddhi mon masyarakat kanto ghânèka palèng bâji', nèka palèng jhubâ'na manossa. Iyâ la dina. Mayu la kèbâ ka romana. Akhèrra, sè orèng nèka èpèkol bân tentarana rajâ nèka, èghibâ ka romana. Kaangghuy atanya samastèna ka rajina sè bâdâ è compo'na. Akhèrra rajina sè matè nèka èdhikanè bân rajâ. "Arè bhendher lakèna bâ'ân?" "Èngghi, Rajâ." "Arèya ca'na orèng sabbhân malem nyèwa senno' ongghuwân?" "Èngghi, Rajâ." "È bâdâ remma tinggal bâdâna?" "Nèka bân malem ngonè'è senno' sèttong, Rajâ. Dâpa' kanto èpamaso' ka dâlem kamar, èkoncè dâri lowar. Nèka pas ngoca' ka ghulâ, 'Engko' satèya bisa nyalamettaghi sèttong orèng ta' azina malem satèya.' Karna orèng binè' rèya mon bi' engko' ta' èkèbâ dâ' enna', bâdâ è komplek, mestè bi' orèng èsèwa rè azina. Dhâddhi bi' engko' èkèbâ dâ' enna', èkoncè'è labâng rèya ma'lè ta' azina. Dhâddhi nyèwa bânnè èzinaè, tapè kèng ma'lè ta' azina. Ènca'na orèng èsangkanè, karna la ngonè'è bân malem èsangkanè èzinaè. Sanèka kèya, apa bhendher rèya sabbhân malem mellè minoman keras?" "Èngghi. Èngghi, Rajâ, pajhât mellè ghun nya'-bânnya' èpèkol." "Terros, dâ-bâdâna?" "Èngghi èbuwâng. Èbuwâng ka sellokan. Sambi adhâbu, 'Engko' satèya bisa ngorangè orèng mènom minoman keras. Karna minoman keras rè mon ta' èbelli engko', èbelli orèng laèn, mestè èènom.'" Nèka wellina Ghustè Allah. Dhâddhi dhâbuna Imam Ghazali, orèng ngodhi' è dhunnya jhâ' ghâmpang ngèna'aghi orèng laèn, napa polè nganggep orèng nèka sanget jhubâ'ân. Tako' orèng nèka mè' wellina Ghustè Allah, kakasèna Ghustè Allah, sè ètotobhi bân Ghustè Allah. Para bapa', para tarètan sè bhâdhân kaulâ hormatè. Dhâddhi, orèng sè bisa nolongè nèka bânnè coma Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tapè sakabbhiyânna utusan, sakabbhiyânna nabi, sakabbhiyânna wali, sakabbhiyânna orèng-orèng soleh, sakabbhiyânna ulama-ulama sè semma' ka Ghustè Allah bisa nolongè ka orèng laèn. Coma, è dhâlem hal karuwettan neng è Padang Mahsyar, nèka coma satu-satunya sè bisa atolong, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karna nèka, syafa'at neng è Padang Mahsyar nèka èsebbhut syafa'atul uzma. Bân nèka èsebbhut sebagai maqamam mahmud, pangkat yang paling dipuja karna tadâ' sè bisa nandhingè. Para bapa', para tarètan sè bhâdhân kaulâ hormatè. È sa'at manossa nèka pon marè narèma bukuna amal, marè èhèsab. Mangkèn pon jelas dusana kamma lebbi bânnya' bân jhubâ'ân. Saèngghâ manossa nèka bi' Allah bhâkal èmaso'aghi ka sowarghâ mon ta' andi' sala. Èmaso'aghi ka sowarghâ kalabân rahmaddhâ Ghustè Allah. Tapè è sa'at manossa nèka andi' sala, maka salana nèka mon èsapora bân Ghustè Allah, èngghi padâ. Bisa langsung jhughân maso' sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalabân napa ollè pangaporana Ghustè Allah? È antarana lèbât ètolongè orèng laèn. Ètolongè ghuruna, ètolongè tatangghâna sè soleh, ètolongè orèng wali sè bâdâ è dhaèrana, ètolongè kalabân para ulama sè semma' ka Ghustè Allah, sè èkennalè bân samacemma. Èngghi terutama sè palèng bânnya' milyaran manossa, bânnè coma èbuwân, bânnè coma juta'an, sè ètolong Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga dhâbuna Kanjeng Nabi, "Wa minhum may yadkhulul jannata bi rahmatillah." Bâdâ orèng maso' sowarghâ rèya ollè rahmaddhâ Ghustè Allah. Orèng ollè rahmaddhâ Ghustè Allah nèka bellun nanto karna amalla atajuta otabâ amilyar-milyar kabhâghusânna, bhunten. Karna amal nèka bi' Allah èsamarraghi. Amal bhâghus nèka èsamarraghi, sè ka'emma sè dhâddhi ridhona Ghustè Allah nèka padâ ta' ètemmo. Karna nèka dhân ghulâ sareng panjhennengngan ta' ngennèng putus asa. Bân dhân ghulâ sareng panjhennengngan ta' ngennèng menyepelekan kabhâghusân. Apa jhâ' ghun rèya? Bâdâ kè ghânjhârânna kèng nè'-kènè'. Ta' ollè. Bisa bhâi sè nè'-kènè' dhâddhi ridhona Ghustè Allah. Nèka. Lambâ' nèka, Imam Ghazali qaddasallahu sirrah wa radhiyallahu an saamponna sèdhâna. Nèka bâdâ è antarana santrèna sè amimpè apangghi. Mator santrèna, "Ajunan kadhi ponapa? Ponapa ollè pangaporana Ghustè Allah? Ponapa bhunten?" "Iyâ, alhamdulillah. Engko' ngaollè pangaporana Ghustè Allah, kabellasânna Ghustè Allah." "Kalabân sabâb ponapa ajunan ngaollè pangaporana Ghustè Allah bân kabellasânna Ghustè Allah? Ponapa karna ajunan ibâdâna bânnya'? Ponapa karna ajunan karangan kètabbhâ bânnya'?" Imam Ghazali nèka karanganna bânnya'. Mon èbitong sabbhân arè nèka bân lambârna karanganna lebbi bânnya' nèka karanganna. Pamana kètabbhâ 100 lambâr, pamana. 100 lambâr, pamana. Nèka ta' sampè' 100 arè sè dhâddhiyâ 100 lambâr. Bhuri bânnya'an karanganna. Sedangkan omorra coma 55 taon. Imam Ghazali nèka. Imam Ghazali nèka sampon èmatorè enga' nèka, pas adhâbu, "Engko' bi' Allah èkabellasi èsapora. Bânnè karna ibâdâna engko', bânnè karna karanganna engko'. Ternyata sè paddhâng ka engko' sè dhâddhi bellassa Ghustè Allah, dhâddhi pangaporana Ghustè Allah, karna è sèttong bâkto engko' pernah bellas ka lala'." È sa'at Imam Ghazali nèka ngarang, nyerrat kètab nèka, nèka karna lambâ' mon nyerrat nèka ngangghuy kalam ècabbhur ka mangsèn, marè cabbhur ka mangsèn ètolèssaghi. Nèka begitu marè nyabbhur enga' nèka bâdâ lala' nongko'. Nongko' neng è mangsèn nèka ngampong ngènom nèka. Nèka bân Imam Ghazali èdhântè' sampè' lala' nèka marè ngènom. Karna bellas Imam Ghazali ka lala' nèka. Duh, nèser lala' rè malè ngènom. Ètoron nèka. Sampè' lala' nèka puas, ondur lala' buru melanjutkan tolèsanna. Nèka sè dhâddhi saporana Ghustè Allah. Karna nèka dhân ghulâ sareng panjhennengngan, setiap mendapatkan kesempatan baik, jangan bi' dhân ghulâ sareng panjhennengngan diabaikan. Apa jhâ' ghun ngarèya? Contona pamana? Panjhennengngan jhâlânan, ketemmon bi' orèng nonton sepeda motor. "Anapa, Lè'?" "Duh, nèka tadâ' bensinna, Paman." "È kamma rèng jhuwâl bensin, kassa' Lè' bâdâ mon sakilo dhi kanto." Sampèyan mèkkèr, "Engko' mon nolong orèng rèya, orèng rè soro neng dinna', bi' engko' èmellèyaghi, èentarraghi bhâi pèssèna dhin orèngnga. Bu' dâ' remma bhungana orèng rèya. Kamma Lè' pèssèna tèngghâl ghulâ sè mellèyaghi." Sampèyan mangkat mellèyaghi. Abâli polè èparèngaghi orèng nèka ta' paya nonton sepedana sè tadâ' bensinna. Nèka bisa terjadi. Coma enga' nèka dhâddhi sabâb pangaporana Ghustè Allah nèka. Sanèka kèya bhendhuna Ghustè Allah. Bhendhuna Ghustè Allah nèka ta' nèng sapèlèyaghi apa jhâ' ghun arassanè bhâreng. Apa jhâ' ghun ca'-ngoca'è sakonè', ajhâ' ghun mèsoè sakalèyan, jhâ' sampè' èentengngaghi. Bisa terjadi sala sakonè' dhâddhi bhendhuna Ghustè Allah. Lambâ' nèka bâdâ sèttong orèng alim è zamanna Nabiyullah Musa alaihissalam. Orèng nèka alim, pas orèng nèka ahli ibadah, mustajab du'ana. Dhâddhi orèng bânnya' acabis nyo'on barokah. Napa sè terjadi? È sèttong bâkto bâdâ orèng acabis, orèng nèka bâji' ka Nabi Musa. "Kèyaè, abdhina panyabis." "Èngghi napa?" "Abdhina nyo'ona tolong, du'aaghi Nabi Musa nèka mandhâr parèngna calaka'." Dhâri bâji'in ka Nabi Musa. Minta tolong kaangghuy adu'aaghi Nabi Musa calaka'. "Ambo ampon ma' adu'aaghi Nabi Musa calaka', jhâ' Nabi Musa orèng bhâghus." "Enten napa kèyaè kèng nyo'on tolong?" "Èbâghi emmas satalam." Èngghi karna la kala ka emmas, akhèrra adu'a. Adu'a jhubâ' ka Nabi Musa alaihissalam. Napa sè terjadi? Orèng alim nèka, orèng sè mandhi nèka mala matè kabâdâ'ân ngolpa jhilâna matè ta' ngèbâ iman bân Islam. Na'udzubillah min dzalik. Para bapa', para tarètan sè bhâdhân kaulâ hormati, dhâddhi dhân kaulâ sareng panjhennengngan sèttong, jhâ' suka ngèna orèng laèn, bisa terjadi orèng nèka paghi' maso' bâgiyân dâri orèng sè èkasennengngè Ghustè Allah, mala bisa nolong abâ'. Pas nomer dua, jhâ' pernah arèmèyaghi sèttong kabhâghusân, karena bisa terjadi kabhâghusân nèka sè dhâddhi ridhona Ghustè Allah. Èngghi sabhâligghâ, jhâ' sampè' arèmèyaghi sèttong kajhubâ'ân, karena bisa terjadi kajhubâ'ân nèka makè nè'-kènè' dhâddhi sabâb bhendhuna Ghustè Allah. Para bapa', para tarètan sè bhâdhân kaulâ hormati, karena dhân kaulâ sareng panjhennengngan ampon padâ yakin bahwa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sè palèng tèngghi pangkaddhâ è dhâlem bab nolong manossa. Maka dhân kaulâ sareng panjhennengngan tantona usaha masemma' dâ' Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dâ' remma sè terro semma'a ka Kanjeng Nabi, sèttong, pasegghut enga'. Pasegghut enga' dâ' Kanjeng Nabi. Bâreng adzan nyebbhut asmana Kanjeng Nabi, parappa'na kandhâ nyaman, ambu ghâllu. Bârâ'ân moter lagu nyaman, patè'è ghâllu. Jawab, "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah," calèng adzan. Jawab, enga' atèna ka Kanjeng Nabi. Pas jhughâna, pabânnya' maca sholawat ka Kanjeng Nabi. Sanajjân paman parappa'na alako, pala ta' bisa èbâca bân lèsanna, bâca bân atèna, "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad," otabâ, "Allahumma shalli wa sallim ala Sayyidina Muhammad," bân samacemma. Karena abâ' terro ma'-nyemma'a ka Kanjeng Nabi. Èngghi punca'an sè palèng punca' mon terro abâ' nèka paghi' ètolongna bân Kanjeng Nabi, usaha ngalakonè atoran sè èbhâkta Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napa sè èparènta bân Kanjeng Nabi? Ghu'-ghângghu' lakonè. Ponapa sè èlarang bân Kanjeng Nabi? Usaha jhâuwi. Walaupun dhân kaulâ sareng panjhennengngan karena manossa sè apes sè èna, ghi' segghut bhâi tacabbhur ka parkara sè èlarang bân Kanjeng Nabi. Pola-pola kalabân ma'-nyemma' abâ' paghi' ollè syafa'addhâ Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pas jhughânan ngampong parjuwanganna Kanjeng Nabi. Napa ngampong parjuwanganna Kanjeng Nabi? Mon mangkèn èngghi ngampong parjuwanganna ulama. Majelis acampo, ulama mabâdâ tahlilan acampo, ulama mabâdâ madrasah abhânto. Ta' bisa abhânto ngajhâr, abhânto pèssè, ta' bisa abhânto pèssè, abhânto ora, ta' bisa abhânto ora, abhânto du'a, ta' bisa abhânto sama sakalè, jhâ' aganggu. Nèka nyamana nerrossaghi parjuwanganna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Samoghâ dhân kaulâ sareng panjhennengngan paghi' sajhubâ'-jhubâ'na abâ' nèka. Pertama, ghi' tettep èako sabâgâi ommaddhâ Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sarajâ-rajâna salana abâ', moghâ ghi' èsyafa'atenna sareng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sajhubâ'-jhubâ'na abâ', mandhâr ghi' bânnya' enga' ka Kanjeng Nabi, bânnya' asholawat ka Kanjeng Nabi, tekka ato'-malto' ghi' bisa usaha alaksana'aghi atoro' aturan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Para tarètan, kirana saka'dinto sè bisa bhâdhân kaulâ ngatorraghi. Moghâ bhârengnga bân hidayana Ghustè Allah. Korang lebbina nyo'ona pangapora. Akhiran, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.